Ang DCGB, aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po alas 5:07. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, ini po ang Bareta alas 5. Ako ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nati no ni Davao City Representative Paulo Duterte ang naging rekomendasyon kan Quad Committee kan House of Representative na imbestigaran siyang marhay dahil sa pagkakaimbwelto sa ilegal na droga. Sinabi kay ni na handa siyang maghampang sa mas komprehensibong investigasyon asin bako sa mga nag-iimbestigar na nagtutubod sana sa mga sabi-sabi o kaya hearsay. Saro sa mga ipigladawan iyo ang pinagtutubudan kan Quad Committee na pahayag din nating Customs Intelligence Officer Jimmy Guban. Sinabi kay ni na dahil man ipigtatago na opisyal kung kaya bako initakot na humampang sa anuman na investigasyon. Lagdag pa kay ni na dapat hilingon kan Kongreso ang nakalista sa drug list kan panahon kan sa iyang ama. Matatandaan, ibinulgar ni Guban na imbelto sa illegal na barakalan kan na droga ang nasabi ng kongresista na enot ng pinahimutikan ni Duterte. Mientras tanto, aminado si Tourism Secretary Cristina Frasco na malabog na maabot ngunya na taon ang saindang target na bilang kan mga turistang mabisita sa nasyon. Sinabi kan opisyal na nakula ang kabawasan kan mga Chinese nationals o kaya tourist dahil sa mga issue sa nasyon. Sinabi ni Frasco, sa digdi ang ipinalawas na e-visa na sinuspinde kan Foreign Affairs Department. Sinabi kan opisyal na nakula ang dilensya kan Pilipinas hali sa mga turistang nagbibisita digdi sa satuya kung kaya posible man na maabot kan gobyerno ang sobra 697 billion pesos na dilensya. Sa iba pa niya itong mga baleta, kinumpirmar kan Department of Agriculture na maabot sa 34 Indian companies ang natawan ng accreditation para mag-supply ng frozen buffalo meat sa nasyon. Sa sarong pahayag, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na katuyuhan kan lakdag na ini, iyo ang mapahiwas pa ang sources kan meat products na iyo ang nagagamit sa food processors kan Pilipinas. Nakulang tabang ini para maging affordable ang mga gastuson sa mga produkto arong kan corned beef. Apuera kay ni target man kan Pilipinas na mainganyar ang mga dayuhang kumpanya na mamuhunan digdi sa satuyang nasyon. Magpoon po sa Enero 2025 ang Commission o National Commission of Senior Citizens o NCSC o yun na ang mapautob nin Republic Act 10868 o mas midmid bilang Centenarians Act of 2016. Nasa NCSC naman ang pagpautob kan Expanded Centenarians Act. Susog sa Centenarians Act of 2016 ang pagtuon ng dagdag na benepisyo na 100,000 pesos cash grant sa mga uminabot na sa 100 years old. Pigsiguro man kan Expanded Centenarians Act ng mga senior citizens edad 80, 85, 90 asin 95 makakaresebi ng 10,000 pesos na cash grant. Pagamot man sa edad na 100
anyos makakaresibir sinda nin 100,000 pesos. Nagtutumod ang Department of Foreign Affairs o DFA na sarong nakulang trayumpo kung ikonsiderar para sa bilateral relations kan Pilipinas as in Indonesia ang pagbabalik ni Mary Jane Veloso sa nasyon. Sa laging pahayag ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, nagpahiling ni makusog na relasyon ang Pilipinas as in Indonesia. Katakod kini, nagpaabot din pasasalamat si Manalo sa gobyerno kan Indonesia dahil sa marikas na humanitarian action kana sabi ng nasyon. Matatandaan, bitay ang naging hatol kan Indonesia kay Veloso, alagad binago kaini ang desisyon asin ibinalyo na sana ini sa kustodiya kan Pilipinas. Paragos ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pagkakaigwanin crash course pagkakaigwanin crash course sa Camp Coordination and Management sa Negros Occidental kung saan puminatok ang bulkan Canlaon. Sigon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, importante ang pagkakaigwa kan gobyerno ng crash course sa nasabi ng lugar. Makakatabang ini lalong-lalo na sa mga internally displaced persons. Nagkaigwama din kaparehong aktibidad sa Himamaylan City kung saan nagpartisipar ang mga city child development workers, public school teachers, barangay officials as in health workers sa nasabi ng lugar. Mga tugang sinugo kan Energy Regulatory Commission o ERC ang power distribution utility sa nasyon na ibalik sa consumers ang regulatory reset fee na pigsisigil kay ni magpuon kan taong 2015. Sigun kay ERC Chairperson Mona Lisa Di Malanta, dapat na ibalik ini sa consumers dahil nagtagama na ang gobyerno ng pondo para sa mga consultant asin dai man nagamit sa mga nakaliis na taon. Sa kunyan, dai pa ipigpapaluwas kan ERC ang opisyal na listahan kan gabos na private utilities na dapat magkaigwa nin refund. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, plano kan Department of Agriculture o DA na makakuha ng supply kan bagas hali sa mga nasyon kan India asin Pakistan. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na katayuhan ka nasabi ng pakikipaghuron na mapunan ang import requirements kan nasyon asin magkaigwalin competitive market. Nakahurman niya ang mga ambasador kan Pakistan asin India kung saan pigsiguro ninda ang pagsupply kan 2 milyon metriko tonelada kan bagas na yon kinakaipuhan kan Pilipinas. Sangon yan, ang Vietnam ang mayor na nagsusupply kan bagas sa nasyon kung saan 75% sa mga ini iyon hali sa sainda. Posible pa man giraray na magpaapod din BICAM si Presidente Ferdinand Marcos Jr. maski adjourn na ang sesyon para sa Christmas break. Sigun kay Senate Minority Leader Coco Pimentel, pwedeng dahin ng mag-holiday ang mga kongresista asin pwedeng magkasundo ang mga opisyal sa gibuho na special session asin mag-overtime sinda para mapakarahay ang mga pig-questioning items sa budget. Tinawan doon ni Pimentel na iman kay Puwan na sunodon ang December 31 na dapat pirmado na kan Presidente ang budget dahil maski sa masunod na taon, pwede pang pakarayon ang 2025 national budget. Nagkapira naman sa mga contentious item sa budget para kay Pimentel, iyon mas dakulang pondo para sa infrastruktura kumpara sa edukasyon. Ikadawaan pagbaba kan program funds sa mga o saan program appropriations na importanteng mapaliwanag kan BICAM.
Sarong dakulang hiro protesta ang ipiglansar kan sarong koalisyon kan labor groups, health workers asin medical advocates sa Mindiola, Manila. Ini tanganing hagadon ang pagdimitir sa pwesto ni Health Secretary Ted Herbosa asin pagbalik kan PhilHealth subsidy sa irarom kan 2025 national budget. Nasa 1,000 miyembro kan nagkakaisang mamamayan para sa pangkalusugang pangkalahatan ang sabay-sabay na nagmarcha sa Moraita papasiring sa Mindiola. Sigun kay Judy Miranda, Secretary General kan Partido Manggagawa, na dapat mangyari ang zero subsidy para sa PhilHealth, alagad boost naman sa AKAP, AX, tupad asin confidential funds. Pangapunan kan grupo kay Presidente Bongbong Marcos, i-veto ang rekomendasyon kan Kongreso na takwanin zero budget ang PhilHealth dahil igwainin din dakulang epekto sa healthcare system kan nasyon. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, inaprubaran kan Kamara de Representantes sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang propwestong magkaigwalin environmental assessment sa mga pulisya, plano, programa asin proyekto kan gobyerno. Daing nagkontra sa proponidong Philippine Environmental Assessment System Act o House Bill 11093 na nakakuha ng 203 na pabor na boto. Sinabi ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ang bill sarong malinaw na testamento kan sa indang collective responsibility na protehiran ang kapalibutan asin masiguro na ang pag-uswag responsabling pigigimo. Importanteng instrumento ini para sa pagbalanse kan progreso na sustainable. Sirarom kan bill, imumukna ang Philippine Environmental Assessment System o EAS na yuan mapotob kan Strategic Environmental Assessment o SEA sa mga polisiya, plano, programa asin Environmental Impact Assessment kan mga proyekto. Sigun sa propwesto, ang mga heavy industrial activities, major infrastructure asin resource extraction, iyon kay Puhan magkuha ng Certificate of Proponents Environmental Commitment o CPEC gikan sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Sa irarom ka nasabing bill, ang mga project proponent na naimakuha ni CPEC papatawan ng multa na 5 milyones pesos sagkod 20 milyones pesos asin suspensyon o kanselasyon kan operasyon kay ano nga na masunod sa Environmental Management Plan, papatawan man ng multang 10 milyones pesos sa kada pagbalgar. Suportado asin pigrespeto suportado asin pigrespeto kan Kamara de Representantes ang desisyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ipag-oktaba ang pagpirma sa propwestong 2025 General Appropriations Act o GAA para tawanin dalan ang pagripaso sa mga pagbabago na ginimudigdi kan mga senador asin kongresista. Ini ang sinabi ni House Committee on Appropriations Chairperson asin ako Bicol Party List Representative Elizalde Co matapos na ipag-oktaba kan Malacanang na naimalalawos ang nakatalaan na pagpirma sa 2025 GAA sa Disyembre 20. Sinabi ni Congressman Zaldico na nasasabutan ni Darin Marhay asin pigo-orgulyo si Presidente Marcos sa commitment kay ni para siguruhon na ang national budget na kalinyada sa prioridad kan nasyon. Nagpapahilig sa naini kan makusog na democratic process asin epektibong checks and balances kan gobyerno. Sigun pa kay Congressman Ko na ang tag-oktaba nagpapahiling kan dedikasyon ni Presidente Marcos para sa transparency asin accountability. Sinabi pa niya na ninindugan sinda asin handa na makatrabaho ang Presidente para planchahon ang budget tangari masiguro na magsiserbi ini para sa pinakamagayon na interes kan gamos na mga Pilipino. Naglalaom ang Philippine Fireworks Association o PFA
na makakabawi na sinda sa bentahan kan papatok asin pailaw ngunya na holiday season. Sigun kay Jovinson Ong, presidente kan PFA na paglaog pa sana kan Disyembre, dakol natulos anay pabakal na papatok asin pailaw. Ini maski pa nagbaba nin 40% ang income sa sindang fireworks industry pun Enero sagkod Nobyembre 2024 pero buminawi man sa primerong simana kan Disyembre. Ini dahil uminabot sa 20% tulos ang itinaas kan income ninda sa kung ikukumparar sa nakaaging taon. Kumpiyansa sinda na magpapadagos ang gayon kan barakalan ni paputok asin pailaw sagkod sa katapusan kan bulan ng Disyembre. Dagdag pa niya, namamatayan ninda ang gulo-gulo asin excitement kan mga Pilipino ngunya na holiday season. Nag-apilar si Mary Jane Veloso kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Natawan siya ng clemency. Kasuod bang aga, nakauli na sa Pilipinas si Veloso matapos ang halawig na taon na nasa death row sa Indonesia dahil sa kasong drug trafficking. Sa entrevista kan media sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong, sinabi ni Veloso na maugmang marhay na nakauli na siya sa nasyon. Asin pakihuron niya sa presidente, matawanan siya kainin ng clemency. Magigiromduman, naaresto si Veloso sa aeropuerto kan Yogyakarta kan 2010 matapos madakupan ng 2.6 kilos ng heroin asin nahatulan ng padusang tagadanon. Tinawalin doon ni Veloso na inosente siya asin biktima ng human trafficking. Mientras tanto, mga tugang, sa katakod na bareta, siniguro man po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang kaligtasan ni Mary Jane Veloso ang prioridad kan gobyerno matapos ang sa iyang pagbuelta sa Pilipinas. Sigud sa Presidente, pigisiguro ninda sa mga namamanwa ang Pilipino ang kaligtasan ni Mary Jane mantang nagpapadagos ang mga ahensya sa justice as in law enforcement sector para masiguro ang kaligtasan kini nahuloy ng ginibo kan Indonesian counterparts. Nag-abot si Veloso sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA kasudma matapos ang sa iyang pagkakapreso sa Indonesia sa laog nin 14 taon dahil sa drug trafficking. Pagkatapos kini, ibinalyo niya siya sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Mientras tanto, sa panoring detalye kan bareta, bako man daw po maraot para sa mga senador ang pagpaoktaba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pirmahan ang 6.352 trillion pesos na 2025 national budget para ipararam muna sa hararom na pag-aadal. Sigun kay Senate President Chis Escudero, asin Senate Committee on Finance Chairperson Grace Poe, na anday ngo na pagpirma kan presidente sa budget para adalan ngo na iyon parte kan checks and balances kan budgetary process sa ilalim kan konstitusyon. Sinabi ni Escudero, prerogative ini asin diretso kan hepe ehekutibo na ripasuhon adalan asin in-line item veto ang national budget bago ini pinal na aprubahan asin pirmahan. Sinabi niyang siring man kini ang pigibo kada taon sa General Appropriations Bill lalo na tahalaba komplikado asin dakol na detalye ang national budget. Sinabi man ni Poe na ang pagpaoktaba kan presidente sa pagpirma sa budget iyon parte kan sarong healthy democracy asin may poder ang presidente na ogidon, aprobahan o kaya i-veto ang propestong General Appropriations Act o GAA. Nagutubod na senador na natatawan man kan mga economic managers nin best advice si Presidente Marcos may kinaraman sa sitwasyon kan national budget. Mga tugang iyan po ang detalye kan mga baratang unyan para sa aga, mga baratang maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang barata alas 5. Rems Flores, Lalo Technical, Jero Martinez sa IT. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga barata, News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran asin Angel Mustaza. Ako po si Joshua Bino, salamat kan sa indong pag-antabay. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos
pesos lang SRP ng 400-gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag-Bear Brand araw-araw. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga